Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мы адыгабзэ тхыбзэхэр зэтыгъэшӏэтых. Мыр я. Мыр ятӏэ, ятӏэ, ятӏэ. Мыр ий. Мыр пцэжъый, п-ц-жъ-ый, пцэжъый. Я. Яо. Яу. Яй. Яе. Ая. Оя. Ыя. Уя. Ия. Ея. Ий. Ай. Ой. Ый. Уий. Ий. Ей. Яе. Я-е, яе. Щай, ща-и, щай. Сят, с-я-т, сят. Яӏ, я-ӏ, яӏ. Ящ, я-щ, ящ. Яты, я-ты, яты. Ой, ӏо-и, ӏой. Кой, ко-и, кой. Ятэ, я-тэ, ятэ. Ящэ, я-щэ, ящэ. Ятэш, я-тэш, ятэш. Яй, я-и, яй. Ий. Оуий, о-у-ий, оуий. Сэсый, сэ-сы-ий, сэсый. Тэтый, тэ-ты-ий, тэтый. Некӏо, джыри зэ къэтӏотых тхыбзэхэу зэтыгъэшӏагъэхэр. Я. Ятӏэ, ятӏэ, ятӏэ. Ий. Пцэжъый, п-ц-жъ-ый, пцэжъый. Мы видеом уигу еӏугъэмэ, уесэгъэблагъэ WhatsApp-кӏэ уигъусэмэ яфэбгъэхьынэу. Сигопэт коммент къэптхымэ. Зыщымыгъэгъупш subscribe пшӏынэу. Тхьауегъэпсэу.